Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Rogério Tiago Lobato, sábadu ne'e kolleita batar ektare 12 iha aldeia Bausiu, suku Nipani, sub-rejiaun Pante Makasar. Rua, tolu. Mai ita basa liman. Ya, tuir tan. Eis-Ministru Interiór ne'e hateten, antes ne'e to'os ektare 12 ne'e hetan atakasaun maka'as husi peste lakataruk, maibé hafoin hetan tulun husi Sekretaria Rejionál Asuntu Agrikultura, konsege salva ho adubu orgániku Amu. Ami mai haree rezultadu, sira rega adubu orgániku ne'e iha to'os, iha batar ne'e. I ular sira-ne'e mate hotu, i batar bele buras, i bele isin. Tanba ne'e rezultadu ke di'ak, i loke dalan ona para ita atu hola adubu ne'e barak liután para hodi kombate peste ne'ebé ataka ita-nia batar ho loos hare ho buat sira seluk tan. Ne'e maka tanba ne'e ami hakarak mai ne'e para haree rasik ho matan rezultadu di'ak ne'ebé hetan husi adubu orgániku. Rogério Lobato konfirma iha tempu badak sei orienta Sekretaria Rejionál Asuntu Agrikultura hodi rekolla dadus nesesidade agrikultór sira iha sub-rejiaun haat atu propoin iha planu orsamentu retifikativu tinan 2024. Oekusi ema barak liu mak moris husi agrikultura. Entaun governu tenke fó atensaun boot ba ida-ne'e. Oinsá maka ba oin ita bele propoin ba Konsellu Ministrus para bele iha orsamentu retifikativu ida ke bele kontempla mós nesesidade sira hanesan ne'e. Para ita labele apoia de'it iha parte ida-ne'e. Oekusi ne'e rai boot, ne'e duni agrikultura, hanesan batar nian, hare nian ne'e iha subdistritu haat ne'e iha hotu. Sekretáriu Rejionál ba Agrikultura sei halo levantamentu ida kona-ba nesesidades subdistritu ida-idak nian, para bazeia ba ida-ne'e ita halo programa de asaun ida i mós bele aloka osan tenke para hodi sosa adubu orgániku Amu. Luis Meko nu'udar to'os-na'in agradese tanba antes ne'e ai-han sira iha to'os laran hetan atakasaun husi peste lakataruk afeta batar no hare nia tahan namlaek, maibé hafoin rega ho adubu orgániku Amu konsege salva. I frente uitoan. Nia lori hotu, nia loos hanesan kalau pestisida seluk sira-ne'e, nia kombate de'it no oin ida. Ida-ne'e lae, nia kombate jerál. Buat hotu-hotu. Antes ne'e, oi, ha'u iha kandala barak. Derrepente, buat ne'e ataka nia, mak han hotu nia. Depois de ha'u rega ne'e, di'ak hela. Mamar, di'ak, moris di'ak i matak hela de'it. Nia durante semana rua udan la mai mós, nia di'ak hela. Ne'e foin udan oin, semana rua udan la iha. Jadi mes, ne'e, udan oin, horisehik horibainruak nia matak hela. Nia la pudar ida. Nia la namlaek ida. Ne'e ha'u rega dala rua. Agora ha'u sei ne'e hotu tenke rega tan dala ida tanba hare. Tanba hare ne'e atu bele folin kala, para labele hetan moras husi pestisida sira-ne'e. Agrikultór ne'e rekomenda ba autoridade RAEOA kontinua implementa iha suku seluk tan, tanba daudaun ne'e konsentra de'it iha sub-rejiaun Pante Makasar, tanba utilizasaun adubu Amu konsege salva ai-han husi peste lakataruk no aumenta produsaun. Entretantu, atu rekorda fali katak antes ne'e, iha fulan Fevereiru, autoridade RAEOA lansa mós ba natar sira hamutuk ektare 2 iha suku Lalisuk, sub-rejiaun Pante Makasar.